Бэс ыйыгар Амма улууһун киин балыыһатыгар көһө сылдьан дьону көрөр Флюмам диэн паас автобуска оҥоһуллубут көһө сылдьар медицинскэй комплекс кэлбитэ. Саҥа техника таҥыллан, бүтэн үлэтин саҕалаата, сиһилии Амматааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Амма олохтоохторугар онкология, туберкулез курдук ыарахан ыарыылары сэрэтэргэ анаммыт техника Доруобуйа национальнай бырайыак иитинэн 23 аҥаар мөлүйүөн солкуобайга ылыллыбыта. Саҥа техника флюорография уонна маммография медицинскэй аппарааттарынан хаҥатыллыбыт, Комплекс ханна баҕарар тиийэн медицинскэй кэтээн көрүүнү миэстэтигэр оҥорор кыахтаах. Бу манна аппарат түһэрбиттэрин кэннэ специальный накопительга хайыр уонна ол накопитель туохха тиийэр? Стационарга маммография тугар компьютерыгар тиийэр уонна флюора гена поликлиника тиийэр. Онно тутатына сразу быраас көрөн олорон результаттарын нөҥүө күнү ирбэттэлиир. То бу маннык саха сиригэр икки эрэ баар. Чурапчыга уонна Амма улууһугар. Саҥа техника аныгы олох ирдэбиллэригэр эппиэттиир тэриллэринэн, быраас лаборант үлэлиир миэстэлэринэн толору хааччыллыылаах. Бүгүн атака үөрүүлээх күн. Дьэ, наконец-то кэлэн дьэ дьоммут ээх диэннэр үчүгэйдик сөбүлээн үлэлиэхтэрэ даҕаны, көрдөрүөхтэрэ даҕаны диэн онон наһаа эрэнэбин. Урукку массыыналарга тэҥнээтэххэ олох комфортабельно бөҕө Маммография диэн урут вообще да суох этэ выездной. Туохха ити общая диспансеризация по возрасту баралларыгар дьоммутун ыҥырдахтарына бачча чаастан бачча чааска диэн урукку рентген аппараакка уочараттатан туран иккилии эрэ чаас суруйан тураммыт туохтур этибит. Онтон уонна маммография бэйэҕит билэҕит бэйэтэ даҕаны требованиелаах. Флюман таҥыллан бүтэн ааспыт нэдиэлэтэ номнуо үлэтин саҕалаата. Медицинскэй комплекс өҥөтүнэн туһаммыт дьон саҥа техниканы олус туһалааҕын уонна табыгастааҕын бэлиэтииллэр. Оттон биһиэхэ Аммаларга бу үчүгэй туох аппаратура кэлэн биһиги нэһилиэнньэбит аны доруобуйатын харыстыырыгар эрдэ харыстаан эрдэ көрдөрүнэн ыарахан ыарыыга ылларбат курдук дьаһанарбытыгар наһаа туһалаах буолуо дии саныыбын. Маммография киирэн таҕыстым. Наһаа үчүгэй табыгастаах эбит. Нэһилиэктэрэ баран ыһыктар. Бу курдук Флюмам инникитин графигынан нэһилиэктэргэ тахсан үлэлиир буолуоҕа. Маныаха сыл бүтүөр диэри бары нэһилиэги хабарыгар сыал-сорук турар. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.